UNkosazana Njaba lilungu lwesithathu lolusapho ukubulawa ngokungenalusini. Olusapho luthi luyaqhubekeka luba ngamaxhoba okubulawa emva kokuba kwakubulewe umalume wabo nomntakwabo kunyaka ophelileyo. Bakwathi isipolisa siyasilela ukubamba abasolwa noxa besaziwa. Xa usisithwame nomsindo esuka kumcuphi wabuye wadibana no suspect lena wathi utheni le nto babulale into ngasekhaya uhambile la mfana waye police station. Amapolisa ayewona amhoya aya ku sister wam athi bakhe kwenzeka nantoni na kula mfana uyabe yena uyisuspect. Kuhlalekile kuthuleke ecwaka ndino brother wami ozapha emveni kwami owehlala apha umzi wakhe naye kwalapha akasahlala emzini wakhe uncamile ukhangelwa ngabafana balapha bafuna umbulala kwayena. Uhlaselo kolusapho kunyaka ophelileyo lwenzeka kwikhaya labo kulali yakongxangxashe. Unyana womfu oneminyaka elithoba wasinda sele edutyulwe izihlandlo ezintathu. Usapho luthi nakweli ityeli abasemagunyeni khange banake abo bathi bababonile abantu abathe badubula lo wasetyhini. Nalapho nabo bayekhona abantu uyile umuntu eyoreport epolice station. Nakhona ndithe xa ndifike emcuphi ndimbuza kwakhona wathi liphayari lithetha into engavakaliyo so ayidibane lonto loba umuntu odubuleyo pha uyi-1 uthetha njani ngabantu abathathu nalapho isaphele kanjalo. Amapolisa weMpuma Kapa athi asaphanda. Siphanda amatyala okubulala nokuzama ukubulala phaa kulaa ndawo yase-Willowale. Apha kumatshi kudutyulwe ke umama oneminyaka engamashumi 34 ubudala. Uphando lethu ke lisaqhuba asikabambi mntu okwangoku. Usapho lwakwaNjaba lucela ungenelelo lukwacela nentuthuzelo ngokwasemphefumlweni. Ndingulwandile Mbulali kuGatyane.